Ne? FI yazıyor ya. Evet. Bu immobilizer şöyle çalışıyor bak. Kontağı açıyorsun, üstüne bir tane basıyorsun. İmmobilizeri okuyor, söndürüyor. Ha. Bu benim işime yarar. Korkunç ya. Sen çık. Sen çık. Ya oğlum ya.
Ben ne sürdüm ya? Ben var ya, bu racing'i alıp nasıl patlıyorlar anlıyorum. Efendim? Bu racing'i alıp nasıl patlıyorlar diyorum, ben anlıyorum. Değil mi kanka? Tam patlamalı. Tam patlamalık kanka. Bunu alacaksın harbiden 190-200 ile kanka, bir arabayı arkadan patlayacaksın. Aynen. Tramırı, anladın mı? Tamam şimdi motoru ya. Başka türlü olmaz ya, sürülmez bu motor. Bunu alacaksın, patlayacaksın kanka.